Sana Khongnang gi matangda ngasidi mayam puna khangminasi. Sana Khongnang hairiba pambi asi Maitai amasung Hindu singna makongda wai teithoklaga puja taunaba yamna luna ningjaba pambi makhan amani. Pambi asigi mahaigi maruda angang poknaba magulay. Sana Khongnang mahaigi makub akangba ising pawa makai amada makub gram taraganithoidang numit taranidang tinglaga mahi adu nongmada cha chamas nipan thakpana numit taraga manganirom thaklabadi isada hara thongba amadi lok kangkhu khuba fahali asida sunatana nupi oibi singda angang poktaba pokhanli hainasu thajanai. Khongnang makugi makub khoigiga charabadi chillai naba fai khanau naba fai amasung tairaga pathokpana chingba fahali. Maku fai maku asi futlaga thakpa matamda nai taba fai ising pukchatpa fai. Maku taklaga taibada apomba mudhalli afutpa makugi mahina chaba tumhalli lok khuba fahali mana anauba suraga hangam thauga tinaraga taibada hagatchaba amadi unshagi lainana chingba kaya fahali. Mayam punamak yai faminarse video se nungai biba taragadi like share follow tawbiramo mayam punamak yai fare.